Inilah salah satu alasan mengapa banyak penggemar mengecam keputusan tim VR46 memperpanjang kontrak Franco Morbidelli. Bukan soal kemampuan, tapi soal aksinya di lintasan. Aksi ceroboh yang kerap merugikan pembalap lain. Dan puncaknya terjadi di sprint Catalunya. Morbidelli menghancurkan balapan Jorge Martin, membuat para penggemar semakin geram. Hasilnya, ia dijatuhi hukuman 1 kali long lap penalti. Ini bukan sekadar opini, tapi cerminan dari suara banyak penggemar di media sosial. Mereka menilai Morbidelli kini lebih dikenal karena insiden daripada prestasi. Pertanyaannya, sampai kapan VR46 akan terus bertaruh pada Morbidelli?